Фыдӕлтӕ куы райдыдтой кусын, уӕд-иу скуывтой Хуыцаумӕ, ацы авдӕны чи схъомыл уа, уыдонӕн ӕнӕнизӕй куыд рӕзой, сӕ арфӕ сӕ Хуыцау ракӕнӕд, афтӕмӕй. Та йӕ къӕлӕттӕ сты. Йӕ дӕргъ у 98 сантиметры, ӕнӕхъӕнӕй йӕ куы сбарай, дӕлӕ цӕттӕ кондӕй, уӕд йӕ фӕдӕн та у 38 сантиметры авдӕны. Адон сты йӕ мӕнӕ йӕ фӕрстӕ ӕмӕ йӕ ных цыппар, къӕхтӕ дӕр цыппар, йӕ къӕлӕттӕ дыууӕ, йӕ тулӕнтӕ дӕр дыууӕ ӕмӕ йӕ сӕрхъӕд. Суӕд йӕ ныхы къӕцӕлтӕ, сӕ къӕцӕлтӕ фӕхоны, дӕлӕ ныхы чи къӕцӕлтӕ уыдон. Цӕй тыххӕй у къӕлӕт ӕмӕ куыд ӕнхъӕлмӕ арвы ардӕм чи у, кӕд уымӕ гӕсгӕ. Нӕ рагфыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕм хъомыл кодтой сӕ сывӕллӕттӕ авдӕны. Авдӕнӕй уый тыххӕй схуыдтой, ома авд сывӕллонӕн. Чындз-иу куы ркодтой, уӕд-иу афтӕ арфӕ нӕ кодтой, йӕ хыз-иу куы истой. Авд лӕппуйы ӕмӕ иу цъӕхцаст чызг. Чындзӕн-иу сывӕллон куы райгуырдис, уӕд-иу ын йӕ цӕгатӕй ӕрхастой лӕвӕрттӕ, мӕ-иу тынгдӕр авдӕн уыдис. Мӕ фыд дӕр авдӕнтӕ кодта, сӕ кодта къухы, къухы инструменттӕй. Станоктӕ нӕ уыди. Стод ме фсымӕр дӕр, хистӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр. Раздӕр куыстой мӕнӕ ахӕм рубанкӕтӕй, фӕйнӕ хырхӕй фастой, фӕрӕтӕй амадтой. Тӕккӕ станоктӕ ис ӕмӕ ӕртӕккӕ ӕнцондӕр у. Фӕрӕтӕй амадтой, стод мӕнӕ ахӕм лӕгъзгӕнӕнтӕ уыдис. Мӕ иумӕ къухы мӕ фыд дӕр афтӕ кодта. Ӕртӕккӕ станокыл ауадзын. Райдайынц мӕнӕ станокмӕ мах станокыл кӕнӕм акувӕм Хуыцау, станокыл дзӕбӕхӕй куыд бакусон, ӕнӕ фыдбылызӕй. Уыцы арфӕ зӕгъ Хуыцау ракӕн ӕмӕ уӕд райдайӕм кусын. Ацы хъӕдӕрмӕг у раст Сыбырӕй ласт нӕзы фӕйнӕг. Нӕзы Сыбырӕй ласт. Мӕ йӕ дзы мӕнӕ ацы ӕрмӕг скӕндзыстӕм, мӕнӕ авдӕнӕн йӕ уӕле цы сӕрхъӕд ис, йӕ уый ӕртӕккӕ мӕнӕ зӕрнӕйыл, зӕрны фыдӕлтӕ зӕрны хуыдтой. Мӕнӕ ацы ахӕм дзы мӕнӕ ам ӕрзилӕм, ӕрзилдзыстӕм. Мӕ уый фӕстӕдӕр, фӕлӕ мӕнӕ уал йӕ къах скӕнӕм. Ацы фигурӕтӕ иууылдӕр сты мӕ сӕрывӕрд. Мӕнӕ афтӕ сай, мӕнӕ афтӕ. Мӕнӕ афтӕ скӕнӕм. Мӕнӕ афтӕ. Хъултӕ сӕ хуыдтой, хъултӕ. Авдӕны хъултӕ. Хъулӕй нӕ хъазыдысты-иу. Деталтӕ кой дзӕбӕх фӕдӕрмӕг, уӕд зӕрдӕ куы райа, уӕд ӕй иу ӕртӕ бонмӕ скӕндзынӕ. Фӕлӕ ма иу-дыууӕ бон дӕр хъӕуы йӕ лак цалынмӕ бахус уа, йе сахорай, мӕнмӕ лак рӕгмӕ хус фӕкӕны. Раздӕр ма фыдӕй кодта, дӕ ахоргӕ дӕр нӕ кодта. Нӕ уыди. Нӕ уыди лак. Раздӕр-иу авдӕн чи кодта, уымӕй-иу ӕндӕр хъӕутӕй дӕр цыдысты. Скодтой авдӕн мын йӕ уыцы рӕстӕгмӕ. Мӕнмӕ зыдтой, йӕ къух хорз у, сывӕллӕттӕ йын дзы хорз хъомыл кӕнынц, ӕнӕнизӕй. Сывӕллон-иу куы бафӕллади, уӕд-иу ӕй бабастой авдӕны ӕмӕ йӕ астӕу, дам, арӕзта. Мӕ-иу ӕвиппайды афынӕй ис. Ахӕм мӕм Сунжӕйы ӕрцыдис иу дыууӕ лӕппуйы. Мӕ зӕронд авдӕн ӕрбахастой. Тынг зӕронд. Цал сывӕллон дзы схъомыл, ӕвӕццӕгӕн дзы уал зӕгӕл уыди мӕ уал шуруп фидар мӕ тросӕй куыргом баст. Мӕ дам мын ӕй сремонт кӕн. Мӕ зӕгъын ӕй куыд сремонт кӕнон? Ды, дам, авдӕн кӕнын райдай, сӕхӕдӕг мын амыдтой, мӕнӕ дӕхимӕ ӕрмӕстдӕр, дам, дзы ахӕм деталтӕ сывӕр, кӕцытӕ ма дзы бӕззынц уыдон. Йӕхи сӕхионӕй. Мӕ ма сӕ йӕ къӕхтӕ бӕззыдысты, мӕнӕй йӕ къӕхтӕ. Ӕндӕр дзы ницы. Мӕ уыдон ӕз мӕнӕ кӕй скодтон, мӕхӕдӕг кӕй фӕкӕнын, уыдоны скодтон ӕмӕ стодӕй ныссӕрфтон, ссыгъдӕг ӕй кодтон йӕ зӕронд деталтӕ. Мӕ куы рбацыдысты, уайдам мӕнӕ ног у, зӕгъгӕ, мӕ цингӕнгӕ ахастой. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ дзы Йосран, ӕвӕццӕгӕн, сӕ фыдӕлтӕ дӕр схъомыл сты. Ӕмӕ цы деталтӕ дзы рахаудта, нӕ, йӕ зӕрӕдтӕ, уыдон дӕр, дам, нӕри ацахастой уыдон дӕр. Ӕз ӕви ме фсинӕй, ме фсинӕй фехъуыстон, мӕнӕ ацы авдӕн, дам, афтидӕй ничи дары, хъуамӕ йыл исты рцауындзай, йе фӕрдгуытӕ. Мӕ-иу фӕрдгуытӕ кӕмӕ нӕ уыдис, уыдон-иу ӕрцауыгъта, цӕппузыртӕ дӕр ис гӕнӕн. Афтӕ-иу уыдис, ӕмӕ сывӕллон иунӕгӕй аззади. Ӕнӕзӕгъинаг ома къомнӕтмӕ куы рбацӕуа, уатмӕ куы рбацӕуа, уӕд уыдоныл нымайыныл фӕуа, мӕ сӕ цалынмӕ нымайа ӕнӕзӕгъинаг, уӕдмӕ исчи рбацӕудзӕни, йӕ сывӕллон райхъал, райхъал уыдзӕни, скӕудзӕни мӕ йӕм йӕ мад цӕудзӕни. Мӕ ӕмбырд кӕнын райдайӕм ер. Радон та йӕ тулӕнтӕ мӕнӕ. Йӕ хонынц сымпырмӕ раздӕр йедӕй кодтой, се стӕй банкӕтӕ кӕм уыди, уыйас. Иуӕй-иутӕ ныллӕууынц, авгӕй, дам, хуыздӕр у, авг уазал дӕтты, хӕрдмӕ авг, хъӕдта нӕ дӕтты уазал. Ӕмӕ йӕ афтӕ куы сцӕттӕ кӕнын, йӕ уӕд ын фӕкувын, дам, цы сывӕллон схъомыл уа, уыдон ӕнӕнизӕй, дзӕбӕхӕй, адӕм рӕнхъы куыд рацӕуой, уыцы арфӕ сын Дунескӕнӕг Хуыцау ракӕнӕд. Куы слӕгтӕ уой, куы счызджытӕ, уӕд-иу сӕхӕдӕг дӕр сӕхи сывӕллӕттӕ йӕ цавдӕры куыд схъомыл кӕной, уыцы арфӕ сын Хуыцау зӕгъӕд. Афтӕ сын ракувын ӕз дӕр. Ӕз мӕ фыдымадӕй фехъуыстон ахӕм ныхӕстӕ. Лӕппу-иу кӕмӕн райгуырди хиуӕттӕй, уый-иу йӕ сыгъдӕг зӕрдӕ ома мӕ лӕвар дын кӕнын, мӕнӕ махӕй авдӕн, мӕнӕй дын авдӕн, мӕ-иу уыцы авдӕн мӕнӕ ӕрмӕст авдӕн нӕ, фӕлӕ-иу ӕй хъуамӕ сцӕттӕ кодтаис. Гобан дӕр, афтӕ гыццыл гобан астӕуӕй хуынкъ ӕмӕ дыууӕ базы рӕсугъд базтӕ, тынг рӕсугъд. Иу дзы къӕхтырдыгӕй хъуамӕ уа, ныр та сӕрырдыгӕй. Мӕ гыццыл баз, ай та хъӕуы мӕнӕ йӕ куы бӕттай армы ӕддӕй. Авдӕны тъӕпӕнтӕй йӕ куы бӕттай, уӕд сывӕллон нӕма вӕййы гыццыл, мӕ йӕ къӕхтӕ уӕлӕмӕ не ххӕссынц. Мӕ иу авӕрдтой ӕмӕ афтӕмӕй бабастой, цӕмӕй ӕлхъывд уа, йӕ къӕхтӕ ма змӕла. Уый тыххӕй уыдис ахӕм гыццыл баз. Ер ӕз мӕхӕдӕг дӕр фарнӕн бадзурӕд, фӕлӕ мӕхицӕн дӕр ис. Ӕртӕ лӕппуйы, ӕртӕ дӕр схъомыл сты авдӕны. Нысан афтӕ кодтон ӕз дӕр, уыцы баз дӕр мӕнӕн дӕр ис ерын ӕвӕрд, авдӕн дӕр ӕвӕрд у, гобанӕй, кӕд, куыд фӕзӕгъынц, мӕ сывӕллӕтты сывӕллӕттӕн дӕр уыдзысты нӕма. Мӕ сӕ мах дӕр афтӕ хъомыл кӕндзыстӕм. Кӕд ахӕм чындз ӕрхауа мӕм, ӕмӕ йӕ бафӕнда авдӕны бабӕттын, уӕд ӕй бабӕтдзынӕн. Кӕд нӕ, кӕд ӕй нӕ бафӕнда, уӕд йемӕ хыл нӕ кӕндзынӕн.